Розкішне новорічне дерево, прикрашене десятками іграшок та гірляндами, подарунки у святкових обгортках, забиті їжею холодильники. Більше мішури, а ще більше ілюмінації. Усе красиво, помпезно дорого, але дуже неекологічно. Новый год – самый неэкологичный праздник, и причина это тому, что все, что кроется внутри человека, сразу в Новый год попадает в окружающую среду. Мы хотим хлеба и зрелищ, мы в полной мере это делаем на Новый год. Більшість атрибутів новорічного декору одноразові. Після використання вони або потрапляють на сміттєзвалище, або осідають десь на полицях у шафі. А наступного року ми поспішаємо придбати нові дрібнички. Так звикли, так навчили. І коли ми використовуємо будь-який предмет один раз, він максимально вредить природі, тому що, оказываясь на свалці, органіка вместе с пластиком, вместе с разными полимерами, они образуют такие воздушные подушки, все это взрывается, горит, выделяет много токсичных веществ в окружающую среду. Екологи б'ють на сполох та пропонують екологічний тренд на свято. І це не лише про моду на певний стиль життя, а й про необхідність насамперед переглянути споживацьку поведінку загалом. Первый путь к экологизации Нового года – это новогодние игрушки передавать, делая своими руками, и тем самым не образуя никакие отходы. Также у меня в этом году новая привычка – я всем дарю экологические подарки. Например, сейчас вошел в действие закон, который запрещает использование пакетов. Подарите на Новый год многоразовые пакеты вашим коллегам. Подарите им эко-чашку, чашку-термос. Також зверніть особливу увагу на святкову обгортку. Спеціалісти стверджують, що новорічного блискучого паперу ми використовуємо щороку стільки, що вистачить обійти екватор 9 разів. Цифри шокують. Чи не так? Упаковку старайтесь использовать бумажную, особенно картонную, потому что картон чаще всего это переработанная бумага. Не используйте, старайтесь не использовать цветную упаковочную бумагу, потому что, во-первых, она производится из первичного ресурса, для нее вырубаются деревья, во-вторых, она покрыта слоем пластика, и это можно увидеть, потому что она глянцевая. Поэтому гофрированная бумага такая серая, либо коричневая, это идеальный выход для упаковки подарков. Подарунки загорнули, а як же бути з ялинкою? Яке дерево більш екологічне, живе чи штучне? І тут екологи руйнують оповиті мішурою та гірляндами традиції. Не купувати ніякої. А як же бути? Ну, могу рассказать на своем примере, что в этом году мы полностью отказались, как в художественной студии, так и дома, от елок каких-либо, настоящих или пластиковых. Поэтому альтернативой елки будут украшенные домашние цветы. Альтернатива елки может быть вот такая елка, пошита из остатков текстильного производства. В нашей художественной студии станет елка, сделана из гирлянд на стене, которая будет нести символ этого праздника. Дехто скаже, що це дуже нудно, але якщо замислитись глобальніше, то все швидко стає на свої місця. Після новорічних свят кількість сміття зростає на 30%. Тому ніколи не залишайте свої ялинки на сміттєзвалищах. Наприклад, у Берліні існує спеціальний ялинковий патруль, який їздить містом і збирає непотрібні дерева, які потім використовують як дрова для теплоелектростанцій. В нас теж є альтернатива. Если говорить о елках, опять же, если это елка, которая естественная, то ее можно сдать в зоопарк, это, в принципе, всем известно. Более того, елка, она является полезной для некоторых жителей зоопарка. Молодое поколение относится к елкам не так трепетно. Они уже понимают, что елки – это определенное зло, если они попадают в дом. Елка должна жить. А як же зустрічати Новий рік без петард, салютів та фейерверків? Не просто можливо, але і необхідно. Новорічна піротехніка забруднює повітря, до речі, яке вдихаємо і ми. У цьому димі присутні калій, алюміній, перхлорати. Такий собі святковий коктейль. Безопасных фейерверков не существует в принципе, особенно сейчас, когда все их производство локализировано в Китае. И любой цветной фейерверк – это фейерверк, который содержит тяжелые металлы. Более того, надо сказать, что опасность фейерверков больше актуальна даже не для природы, а для самого человека, потому что на нас оседают такие вещества, как гексахлорбензол, как диоксины – это топ-3 самых опасных веществ в мире.
А різноманітний святковий декор та іграшки можна зробити своїми руками з використанням екологічних матеріалів. Так, це потребує часу, але якщо сконцентруватися на добрій меті, то результат не змусить себе чекати. До того ж, спільна творчість об'єднує сім'ю та породжує нові органічні традиції. Например, есть вот такой замечательный домик. Из чего он сделан? Он сделан из винной бутылки, внутри которой вставлена маленькая гирляндочка. Она там даже горит. И в темноте он будет создавать такую волшебную атмосферу. И в том числе он сделан из неперерабатываемых кусочков упаковки от яичных лотков, из разного картона, который частично уже нельзя взять в макулатуру, потому что у него есть остатки скотча. Але найбільш руйнівний вплив на екологію мають ті надлишки продуктів, які не були використані на свята і потрапили у смітник. Тому не варто їсти як востаннє. Плануйте меню заздалегідь, щоб не шкодити ні природі, ні своєму здоров'ю. У нас у всіх є привичка набивати холодильник їдою під Новий год. Саме головний совет, який давно практикується в Європі, составляйте список. Исходя из количества людей, которые придут к вам за стол, и исходя из того, что вы любите. Если у вас дома есть компостеры, вы можете компостировать органические отходы. Окей, компостируем. Но если они попадут в мусорник, в альфатор, то тогда уже, к сожалению, ничего с ними не произойдет. Ваш тортик может стать источником веществ, которые могут воспламенить свалку в теплый период года. Сьогодні екологічне споживання стає фундаментальною цінністю. Багато людей прагнуть до усвідомленого життя. Тому що сьогодні ти дбаєш про природу, а завтра вона про тебе. На самом деле, тема экологии в тренде уже несколько лет. Это не может не радовать, потому что все большее количество людей говорят об экологии, все большее количество людей придумывают новые технологии, чтобы эту экологию улучшить. И существуют разные проекты, которые поддерживают экологические инициативы. І якщо дотримуватися нескладних екологічних правил, Новий рік перетворюється насамперед в свідоме свято, де можна навчитись поважати не тільки одне одного, а ще природу та її ресурси. Погодьтеся, бути в балансі з довкіллям куди цікавіше, ніж просто бездумно прикрашати ялинку чи готувати відро олів'є. Олена Крилатова, Андрій Кульба, 7 канал.